Apha ke kuthiwa masifactorize u-20 uv squared, u-20 u squared v uthabathe u-10 uv squared. Xa besithi masifactorize ke, i-monomial efana nale, i-expression enee-terms eziyi-2, bathi ke masiyi-break it down okanye masiyohlule kwi-products yee-terms eyi-1 okanye nangaphezulu. Indlela elula yokwenza loo nto kukusibuza ubana ikhona enye i-common factor apha, i-common factor enkulu yezi terms zoyi-2, siyohlulahlule ke leyo. So masiyijonge apha ezantsi uba sayenza njani. Uzokwazi uyenza ngehlandla sakho le nto xa ufollowisha izi-step okanye xa ulandela ezi steps. U-20 u squared v ngubani xa simfactorizayo? So funeka sifumane i-prime factorization yezinto. U-2 umphindaphinda ngo-2 umphindaphinda ngo-5 yi-prime factor ka-20 leyo. U-u squared uphinde u-u umphindaphinda ngomnye u-u and then ufake u-u asizumphinda-phinda nganto. Ku-20 uv, u-20 u squared v uzawubonakala kanje xa ulaa nto xa umenze ngee-prime factors. Masijonge into efanayo nale xa sisebenzisa u-10 uv squared. Sizawubeka u-minus phana okanye iphawu lokuthabatha. U-10 xa simohlulahlula ngokwe-prime factor yakhe ngo-2 umphindaphinda ngo-5, sibe no-u oyi-1 mphindaphinda ngo-u, sibe no-v, u-v squared sawuthi v mphindaphinda ngomnye u-v. Yeyiphi ke i-common factor enkulu for ezi terms zoyi-2? Zombini ezi terms ezi zino-2 oyi-1, 1 2, u-2 oyi-1 kanjeya. Zombini zinayo u-5 oyi-1 okanye u-5 omnye. Zombini zinaye u-u oyi-1, nankuya omnye u-u. Leya le ino-u abayi-2, le inoyi-1. Kube khona u-v phana kule term, phinde kube khona nalo u-v. If i-common factor enkulu ke apha ngo-2 umphindaphinda ngo-5 umphindaphinda ngo-u umphindaphinda ngo-v. Le expression singaphinda siyibhala ngohlobo lunje: u-2 times 5 times u times v times v, u-2 umphindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-u umphindaphinde ngo-v. Loo nto sizayibhala ngohlobo lokubana xa ufactoriza u-2 umphindaphinde ngo-5 umphindaphinde ngo-u umphindaphinde ngo-v, uzoshiyeka nezi terms zokuqala: u-2 times u, u-2 umphindaphinde ngo-u, u-2 umphindaphinde ngo-u. Okay, kwiterm yesibini sizawuba nophawu lothabatha ngo-v esishiyeke nayo kwelaa cala, sawubeka u-v phaa. Ngoko uyayibona uba siyifactorizile ngohlobo uba simultiply u-2 times 5 times u times v, simultiply ngo-2u minus v, sizawufumana laa term, i-expression phaa phezulu. U-2 umphindaphinda ngo-5 umphindaphinda ngo-v, ngo-u uphindaphinda ngo-v, uphindaphinda ngo-2u, 2u minus u-v, uzawufumana leya nto. I-expression leya naleya ziyafana naleya, siyifactorizile ke ngoku. Ngoko ke singayenza lula: u-2 umphindaphinda ngo-5 umphindaphinda ngo-u umphindaphinda ngo-v singabhala ngolu hlobo: u-10 u v, phakathi kwee-brackets sino-2 u, u-2 u, uphawu lothabatha no-v. Sigqibile ke ngoku, siyifactorizile le expression. So ngoko ke into esizayenza ngoko, sijonga ilanda inamba enkulu esinokwazi uyidivayida ngayo ngo-10. U-10 uyaya ku-20, 20 uya ku-10, u-v uyakwazi uya kuzo zoyi-2 ezi. So sifactoriza u-10 uv, uba sidivayida u-20 uv sidivayide ngo-10. If sidivayida lena ngo-10, sawushiyeka no-v. So yenye indlela yokuyicinga loo nto lena. Iyafana nokuthi ke siyibhale phaa. Enye indlela yokuyenza. Inamba enkulu edivide okanye ehlula le ezi number zoyi-2 ngu-10 v, 10 uv. Siphindaphinde ngo-20 u squared v ngaphantsi ko-10, u-10 uv. Siyithabathe ngo-10 uv squared ngaphantsi ko-10 uv. Le expression le iyafana nale. If singayenza kanje, lezi zawucancelishana, then sishiyeke neziya. So singayisimplifya le nto lena, sithi u-20 divided by 10 ushiyeka u-2, u-u squared simdivide ngo-u ushiyeka no-u, u-v udivide ngo-v ngu-1, u-10 umhlula ngo-10 ngu-1, u-u no-u ngu-1, u-u squared umdivide ngo-u sishiyeka no-v to the first power. So sishiyeke no-10 uv, simphindaphinde ngo-2u, sithabathe u-v. So sifumana kwa answer ye-1.